Хармууч эхэнэр. Нэгэ залуу хүүхэн нэгэ эхэнэрээс мүнгэн чихэнэй гарихыень эрижэ зүүгээд, хуримда ошоод, бусадай дунда маха эдижэ сууба. Жажалха бүри хүүхэнэймнай шанаа хүдэлжэ, чихэнэйнь гариха дээшэ доошоо, дээшэ доошоо хасарынь даарижа байхыень хараад, үнөөхи манай эхэнэрымнай иигэжэ хэлэбэ: «Ой, хүүхэн! Яажа байгаа хүмши? Ямар ехээр жажална гээшэбши? Чихэнэйм гарихые элеэшэбиш». Тэрэ манай хүүхэмнай хэдышье аягүй байгаашьебал, тиимэ ехэ хомхой байсанаа тэрэ эхэнэрымнай зоной урда өөр өөрыгөө гэршэлээ гэжэ хэлсэдэг. Цырен-Намжил Очировай «Намжардаан» номоос шогтой зугаа Эрдэни Жалсанов уншаба.